Lero ndi lachiwiri pa 16 September 2025, tsiku limene abungwe loyendetsa zisankho mdziko muno anakhazikitsa kuti ndi tsiku lomwe ife tonse amalawi tisankhe mtsogoleri wa dziko lino, aphungu aku nyumba ya malamulo komanso makhansala. Ndipo ine Raymond Katayika ndikulandireni kuchokera pano pa Malembo Primary School mboma la Lilongwe, kumene mtsogoleri wa dziko lino aponye voti yake, chifukwa mtsogoleri wa dziko linoyo anadzalembetsanso pamalo omwe ano nthawi imene abungwe loyendetsa zisankho ankalemba mayina a Malawi mkaundula wa mavoti. Moti pano zonse zili mchimake, ndipo ngakhale mmene ife timafika kuno cham'ma 7 koloko kumawa, pano panali kale pali khwimbi la wanthu amene andandana bwinobwino m'mizera yawo atayamba kale kuponya mavoti yawo. Ndipo kuno kuli chiwerengero cha anthu okwana 4,683 amene analembetsa mkaundula wa mavoti amenewa, ndipo ndi amene akuyembekezeka kuti aponye mavoti yawo lero lino. Ndipo chosangalatsa nchoti kuno kuli misinkhu yonse ya anthu amene abwera kuti adzaponye mavoti yawo. Kuli achikulire, komanso kuli achinyamata, kuli amayi ochuluka, komanso abambo ochuluka amene afika ndithu kuti aponye mavoti yawo. Ena aponya kale apita, koma ena pakali pano ali m'mizere yawo ndithu kudikira kuti nthawi yawo yoponya voti ikakwana nawonso aponye voti yawo, chifukwa umenewu ndi ufulu wa Malawi aliyense amene anakwanitsa zaka 18 kupita mtsogolo, kuti amakhala ndi ufulu komanso udindo umenewu woti tsiku loponya mavoti ngati lero likakwana aziponya voti yawo kusankha atsogoleri amene akuafuna, mtsogoleri wa dziko, phungu wa ku nyumba ya malamulo komanso kansala amene agwire ntchito yawo kwa zaka zisanu kuyambira chaka chino mpaka chaka cha 2030. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhale akufika pano posachedwapa kuti adzaponye voti. Ndifotokozenso kuti lino ndi dera la phungu wa ku nyumba ya malamulo la Lilongwe Chirobwe, kaya kuti Lilongwe Chirobwe constituency. Ndipo mu constituency imeneyi muli malo oponyera mavoti kaya kuti ma center okwana 27. Komano pano pa Malembo polling center pamenepa agawa ma polling station okwana asanu ndi atatu kaya kuti 8, ndipo pa station iliyonse pali woyang'anira wake kaya kuti presiding officer, komanso amene akuthandizira kuyendetsa komanso kuongolera anthu omwe abwera kudzavota ndi amenewa ma presiding officer pa station iliyonse. Ndipo ma presiding officer amenewa aliyense amupatsa anthu osachepera 585 pa nzere uliwonse omwe avote pa polling station iliyonse, pena 586, pena 587, koma osachepera 585. Ndipo kuno anthu kuoneka kuti yayi ali ndi chisangalalo mu mtima mwawo kuti tsiku lija timalire mbekezera ndi limeneli, tili ndi ufulu tsopano tisonyeze ufulu wathu komanso udindo wathu woponya voti pa tsiku la lero. Ndipo pompanonso ndili ndi mzanga mtolankhani wathu amene ndi Isaac Jali. Isaac, iwe tango fotokoza kuti kodi mmene waonera pamalo pano mudi titero chizungu chake ili bwanji, kuti anthu akuoneka motani, zochitika zikuyenda motani lero tsiku loponya mavoti makamaka pano pa Malembo polling center? Zona dinzanga Raymond, choyambirira tinene kuti tsiku la mtengo wapatali kwambiri pamene amalawi ali ndi mwayi ochoka ndithu malamulo akulu a dziko lino osankha atsogoleri, president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Kunena za pano pa Malembo Primary School center yonse
kwa anthu ovota ndiye pakuoneka nkhope za nsangala komanso ngakhale tikuchoka mtawuni mulilongwe mbobwera kuno masenta ambiri kumaoneka anthu ambiri kusonza kuti ka voter civic chakuti education kaja kukhala ndithu kuti kamafikira madera ako midzi indication yoyamba imene kuti voter civic education ndithu imafikira madera ako midzi amamva anthu za 6 koloko malire 4 koloko chifukwa muone kuti ife chibwerereni pano mizere sinaoneke kufupika iya anthu akutanibe anthu akubwerabe komanso anthu okhala ndi nsangala palibe kupanga panic kapena kuti komanso kapena ku zosokoneza kuti achitetezo alipo akugwira ntchito yawo anthunso ali ndi ufulu oyenda makamaka kungosatira malamulo amene ene akamala electoral commission awayika kuvota azungulire mbali ina yakutuluka kumatana kumapita kuti akagwire ntchito zina ndi titero Nzanga Raymond Charles Banda amene akuyang'anira center ino ngati mkulu oyang'anira chisankho pa center yonse ino amafotokoza kuti zonse zili bwinobwino zipangizo zokwanira china chilichonse chili m'malo mwake ndiye nkhani yaikulu Nzanga Raymond ndimeneyo titatilumikize zimene zikuchitika lerozi kuti zipitilire mpaka na chakumadzulo kuno ndiye kuti tinena kuti chisankho chinali chabwino chifukwa kuti tulumikize za lero ndi nthawi ya kampeni yakhalanso relatively very peaceful yabata ndi mtendere popanda zotosana except for mwina ma incident awiri atatu sizimalephera koma general campaign inali yabwino leronso siku leneleni la polling loponya vote zikuonekanso kuti madera ambiri kuti Lilongwe kuno zonse ziyamba bwinobwino sitinamve china chilichonse chodabwisa kamena kuti chodetsa nkhawa chabwino ndetu Isaac tikaona mene ntchito yonse ya chisankho yakhala kuyendera pofika lero abungu loyendetsa zisankho la MEC akhala ndithu pafupi akumadziwitsa anthu pano zili apa zili apa pano zikutere kufunika kochita ngati zimenezi nkotani ndizona Nzanga Raymond akufunika kuwazindikiritsa anthu momwe ma stages pafupi apatiri apa imene uje ntchito ya chisankho pamafunika transparency kapena kuchita zinthu mosabisa ndiye ameki amalimbikitsa kwenikweni kuti akhale pa dongosolo loyenerera logwirizana ndi nsanamira iti imene ya transparency anthu asamangachite kukamvera mwina ma newspaper kapena kukamvera kandipati koma okha amachitisa andichakumapeto kuti naona kuti mwina pafupi tsiku lililonse amakhala ndi press briefing kuti dziko lonse la Malawi mtundu wonse wa Malawi uyende nawo Malawi Electoral Commission achali limodzi pa ulendo opita ku September 16 2025 ndiye zimene zija ndizabwino kwambiri chifukwa akamafotokozera anthu mmene amachitira muja ndiye kuti anthu amakhala kudzota kuti lero zili pakuti kuti lero zili pakuti katundu mmene amabwera ku airport kutaire amakhala kuti akufotokoza Malawi Electoral Commission katundu abwera tatsala ndi zakuti mapepala akuti abwera tatsala ndi mbali yakuti katundu tikunyamula tikupita naye ku madera katundu yense wafika komano kunchewu kunali vuto lakuti lole inaphata koma azakonzeka pakutiso panali vuto koma zakonzeka so zimene zija ndizothandiza ndipo kwa nthawi yoyamba inedi ndaona kuti Malawi Electoral Commission achita mbali yawo ayisetsa kwambiri ndiye bata ndi mtendereso amene ali tsiku la lerolo la polling lenileni loponya vote zikungolumikiza kungogwirizana kuti zofuna za Malawi Electoral Commission ngati eni yake ma custodians kapena ma administrators a election zimene amafuna ndi zimene zizi kabule kwatu chisankho sikuti ndi ntchito ya tsiku limodzi ngati mwina lero tsiku loponya vote koma kamakhala kaulendo ndithu kakatali ndikaulendo kwambiri kaulendo Nzanga Raymond ndikaulendo kakatali ndiye mumayenera kuti anthu achamuzafotokozera ili ngati saiko kutero kwa papa tikachoka lero anthu akavota tonse tikudziwa kuti akatsekatseka zinthu madzulo ano chakuma folokoloko ntchito yowerengera makalata amenewa akuponyedwa m'mabokosi ntchito yowerengera mavoti iyambika so ndi saiko ndithu mpaka napazafike tsiku lonena kuti Malawi Electoral Commission chakomera sopano kuuza mtundu wa Malawi kuti titawerengera apambana ndauji ndiye ndi saiko kuchoka so pamenepo basi ndi kuti pazakhale nsomano kuti amapanga madongosolo osamala mabaloti wa zonse bwinobwino
ndiye ndisaiko ndithu anthu amene wasamapuma chifukwa chonena kuti mkatikati somwe ndime mwina nthawi ya kampeni ija anzathu ena amene akupikisana nawo anataya moyo ndiye akhalanso kusogolo kwa Malawi Electoral Commission mwina cha November ma December akulengeza ma date okhuzana ma by election amadera amene mwina ena amene amafuna kupikisana nawo mulungu watenga ndiye iyayi apapa zayamba bwino ndithu mzanga Raymond Katayika acha bwino zikongwambiri mtolankhani wathu ameneyu Isaac Jali ndetu ndikuona kuti pakali pano mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzinso ndi mayi wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera tsopano afika pano ndipo akhala nawo pa mzere andanda ndithu pa mzere pamene wina aliyense akundanda kuti aponye voti imeneyi ndipo tu afikira pa malo oyamba pamene atsimikize kuti iyayi analembetsa mkaundula wa mavoti ndipo kenako apita pamalo pamene apase zovotera zonse zoyenerera ndipo kenako afikanso pamalo pamene avike chala mu inki ndipo kuchoka pamenepo ndi pamene aponye voti yawo ndiyetu mbali zina zonso mizera ina yonse ntchito ikupitirira ndithu palibe chayima mmene zakhala zikuchitikira kuyambira kummawa komwe anthu akuponya mavoti yawo choncho mtsogoleri wa dziko linonso nayenso ngati nzika ya dziko lino amenenso ali ndi ufulu wachibadwide woti aponye voti nayenso wafika ndithu kuno kuti agwiritse ntchito ufulu umenewu komanso udindo umene ali nawo ngati nzika ya dziko lino udindo wotenga nawo gawo pa mavoti ngati amenewa nde alichimire ndithu panzere umene ukusuntha pang'ono ngati mmene zimachitikira kwina kulikonse kumene mavoti akuchitika ndipo tu zimenezi zikuchitika dziko lonse lino umene anafotokozera nzanga muse umene tayenda kuchoka ku Lilongwe mtawuni kudzafika kuno kwa Malembo malo osiyanasiyana kumene anthu akuponya mavoti kuli anthu ochuluka ndithu ndipo ambiri kuonetsa kuti analawirira ndithu pokona 5 koloko 5:30 anali atafika kale kumalo oponyera mavoti chifukwa tsiku ngati ili imafunika kuchita zinthu mwachangu osadikira kuti ayi ine ndipita ka 3 koloko kapena 2 minutes to 4 iyayi imafunika ndithu kulawirira kupita nthawi yabwino kuponya voti kenako nkomakagwira ntchito zina zosiyanasiyana njetu ubwino wakenso ndoti chaka chino kwa nthawi yoyamba tsiku loponya mavoti ndi tsiku la chuti choncho palibe amene anganamizire kuti ayi ine ndakanika ukaponya voti chifukwa ndinapita ku ntchito ayi ili ndi tsiku la chuti ndipo anapempha ndithu abungwe la chisankho kuti apereke amene ali pa ntchito apatsane mpata ena agwireko ku ntchito kandi kumawa kanthawi kena anzawo akavote enanso akavote choncho aliyense akhale ndi mpata ndithu woti aponye mavoti amenewa choncho tiyeni ndithu amene sitinavote tichite changu tipite kumalo kumene tinalembetsa tikaponye mavoti athu amenewa chifukwa uwu ndi ufulu komanso ndi udindo wa Malawi aliyense amene anakwanitsa zaka 18 kupita kutsogolo komanso analembetsa mu kaundula wa mavoti tiyeni tipite ndithu kumalo konse kumene tinalembetsa kuti tikaponye mavoti amenewa ndipo tsiku la lero Amalawi takhala tikulikezera ndithu kwa kanthawi takhala tikumanena 16 September uja ndi tsiku la lero ndipo pakhala zambiri zochitika pokonzekera tsiku limeneli abungwe loyendetsa zisankho m'dziko muno motsatiranso malamulo a dziko lino akhala akugwira ntchito zosiyanasiyana pokonzekera tsiku limeneli komanso sindiye kuti zonse zithera tsiku la lero ayi chifukwa mmene anafotokozeranso mzanga Isaac Jali mavoti akatha kuponya folokoloko madzulo ano
kukhale ntchito yowerengera tsopano kuwerengera mavoti amenewa polling station iliyonse kuwerenga ndipo kenako zonse ziyikidwa pamodzi kuzitumiza koyenerera ndipo ntchito ikhaleponso tsopano kuyambira zikatha zonse zowerengetsa kuwunikiranso bwinobwino kuti apa zinali bwanji apa zenda bwanji mpaka na tsiku limene abungo limeneli azamalize ntchito yawo patakhutitsidwa kuti apa zonse zayenda bwino tapanga chilichonse chofunikira kenako pamene adzalengeze ndithu kuti tsopano chisankho chayenda motere. Zoona Denzanga Raymond pamenepo ndi pamene atazaone kuti tsopano apa nthawi yoti tauza Malawi nakasawa makhala ngati maere tauza Malawi kuti kodi maere chisankho anaponya chichi mavoti anaponya pa 16 yaji kodi zotsatira zake zayenda motani. Ndiye timafotokoza ndithu kuti Dr. Chakwera afika mwinanso Nzanga Raymond wafotokoza kale kuti afika Madam Monica Chakwera Aliso Bompa onse sanangofikira kuti akangolandira makalata ayambepo koma afikira kuzayima paja panzere kuonetsa kuti china chilichonse chikuyenda motsata malamulo. Sanafikire kuti angotenga makalata alandire makalata kwa akuluakulu a maofisala nawonso akachonge pamene akufuna ayima panzere bwinobwino ngati Malawi wina aliyense. Zimene zikusonyeza kuti ndithu kuti china chilichonse chimayenera kutsata malamulo makamaka malamulo amene bungwe la Malawi Electoral Commission lidakhazikitsa malamulo akachitidwe ka zinthu nthawi inoyo yachisankho pasakhale phwanya kapena pasakhale chidule chongochita zinthu mongoti mwachidule dongosolo limakhala lofunikira ndithu. China Nzanga Raymond tifotokozenso kuti mwina mwanjira ina kudzeranso ku chisankho chimenechi ndaonapo kanthu kamodzi kanthu kake ndikonena kuti democracy ya dziko lino la Malawi tisamayiderere iye ikundoonekera kuti pang'ono ndi pang'ono ikukhwima. Ikundoonekera kuti pang'ono ndi pang'ono ikukhwima pali zizindikiro zingapo. Number 1 dziko mono mwabwera ma observers osiyanasiyana kuchokera m'mayiko ndi mabungo osiyanasiyana. Panalibe kutseka zitseko kuti iye auja asabwere akuti asabwere auja asabwere akuti asabwere onse ali momo iyu ndani Sadik onse ali mondi tima mu Africa momo zimatha kuchitika momono mu Africa kuti chisankho china kwina kwako kuchitika anthu mwina kumaletsedwa kupita kukachita observe kukaonerera momwe chisankho chiyendere. Koma kunoko ku Malawi ndithu taonetsa kuti democracy yathu ikukula ma observer missions abwera komanso media atolankhani media atolankhani international media BBC ndaona ine yake DSTV News 24 France 24 ambiri onse ali konkuno kuti azathandizire kuonerera kuti kodi chisankho cha pa 16 September ku Malawi kuno chiyenda motani. Ndi democracy yathu tisamayiderere ikuoneka kuti ndithu ikulunjika kutsogolo labwino kwambiri. Zimene ziphatikiza ndi mene kampeni yayendera peaceful campaign amekana nawo tufuna kuti ikhale issue based zo tosana kapena kulumana ndiye it has been a very peaceful campaign. Ndiye ndikuphatikizanso kuti ndikuphatikizaponso kuti kulola media akubwera kulola ma international observers akubwera so zimene Nzanga Raymond zizitipasa ndithu chizindikiro chonena kuti democracy yakunoko ku Malawi ikula ndithu Raymond. Ndivomerezane nawe ndithu Isaac komano mwina Amalawi tiauze kuti ofunika kudeka apapa lero ndi tsiku longoponya mavoti komano kuti tsiku lolengeza lifike pamakhala zambiri kuunika bwinobwino abungo loyendetsa zisankho amene wafotokozera palinso amene abwera kuzaonerera zisankho zimene zikuchokera mabungo osiyanasiyana maiko osiyanasiyana. Amalawi ofunika tideke pofunika kudeka kwambiri pofunika kudeka zonse ndikhulupirira kuti timafotokoza pomba kuti ndizotsata malamulo
so palibe zachidule kuti zichitika zinthu mwachidule chifukwa chokuti akuti amalawi akufuna amve mwasangasanga ayi palibe zokuti afuna amalawi amve mwasangasanga zitakhala zimenezo ndiye kuti oloteneko kuya usiku ino akhoza kulengeza zotsatira koma ayi ameki nthawi ali nayo ameki akuyenera kuchita zinthu mwadongosolo kuwerengetsera bwinobwino kuwerengetsera bwinobwino pena pamakhala mwina anthu okhala ndi mtima wakuti ayi ina ngataonani tidikira mpaka naliti amalawi adeke. Alright, amalawi adeke ngati tikunena zoti democracy yathu yakhwima. Ndimakumbukira pana chisankho china chake mkatikati mwa democracy momwe mka mnali 2014 ngaja anthu kumuunika kuti segula nituone ujeni talengezani zotsatira zomwe asangasanga mutsatire mulengeze zotsatira zomwe asangasanga alengeza zotsatira mwasanga bwanji pamene zinthu zikuyenda mokhudzana motsata dongosolo loyenerera motsata malamulo ndiye mmene wafotokozera nkhani yakudekha ndikofunika kuti amalawi adekhe kofunika kuti amalawi adekhe chilichonse apapo chikuchitika sitikubwerera mbuyo tinkati pa 16 lero pakwana anthu akuvota kuda kuwerengera kuyambika dongosolo lonse mpaka na mavoti onse awerengedwa kumapeto kwake ina Malawi Electoral Commission chidzakomera kuti tiye ntauza Malawi momwe maere athu aja momwe chisankho chathu chija chayendera Nzanga Raymond. Achabwino zikomo kwambiri Isaac ndiye tukuona pakali pano mai wa fuko la Malawi wanyamula ballot paper yake wika pamalo pamene akukachonga kuti avotera ndani ndipo akachoka pamenepo akaponya pepa limenelo mu bogosi limene lili pa tsogolopa koma pakali pano nayenso mtsogoleri wa dziko lino akumufotokozera ndithu mmene akuyenera kuti achitire poponya voti imeneyi ballot paper ili ndi Malawi Electoral Commission amene akufotokoza ndithu kachitidwe kake zikuyenera kuyenda motere ndi a president umbetsera ndithu mwa chidwi zimene akufotokoza koma pakali pano mai wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera aponya ndithu voti yawo ndipo akudikirira kuti nawonso a president aponye voti yawo ndipo zimenezi zikuchitika akujambula ndithu kwafika kuno mmene lafotokozera atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zofalitsa mawu komanso kulemba nkhani amdziko muno ngakhalenso amaiko akunja nde onse kujambula ndithu kuonetsetsa mwachidwi nde pakali pano mtsogoleri wa dziko lino nayenso wapita pamalo pamene akumachongera pa ballot paper pamenepa akuchonga ndithu ndipo kenako aponya box mene mavoti onse akulowamo ndithu mbali zina mizere idakali ndithu mene inalili kuchokera kumawa anthunso kumeneko akuponya mavoti awo mene zakhala zikuchitikira palibe china chilichonse chimene cha sokoneza kuti mina chifukwa choti mtsogoleri wa dziko lino wafika pamalo pano ayi ndithu mtsogoleri wa dziko lino tsopano waponya voti yake ojambula ndikumajambula pamenepo mtsogoleri wa dziko lino akumwetulira ndithu kuti ufulu wanga nanenso ndauonetsa kuponya voti imeneyi tsiku la lero pa 16 September 2025 ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino ndithu waponya voti yake ndipo chotsatira choti akhale akuchoka malo ano kupereka chitsanzo chabwino ndithu kuti tonse amalawi ndi ufulu wathu kuti tsiku la lero tiponye mavoti athu jetu pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano kukwera galimoto kuti achoke kuno kwa Malembo pa skulu ya Malembo kumene anadzaponya voti yake pa chisankho chimenechi cha chaka chino limodzi ndi mai wa fuko la Malawi
Madam Monica Chakwera. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino tsopano akhale akunyamuka kuno kwa Malembo kumene wadzaponya voti pa chisankho chimenechi cha chaka chino cha 2025. Ndiyetu pamene mtsogoleri wa dziko lino waponya voti imeneyi ndipo tsopano akuchoka kuno kwa Malembo, ifenso kulutsa kwathu tilekezere pamenepa kuchokera kuno kumene mtsogoleri wa dziko lino anazaponya voti yake. Choncho malo mwa anzanga onse omwe tagwira ntchito limodzi kuno kwa Malembo, ine Raymond Kataika tsopano ndikupatsireni kwa anzathu amene ali ku Tale Center mu mzinda wa Lilongwe zikomo. MBC brings you 24 hours of uninterrupted election coverage, from the ballot to the final word. Don't miss, don't blink, stay tuned, because MBC has you covered. MBC, inspiring the nation. Maluzi nje. Patani pamwamwa mbwe kudzera pa MBC2 on the go. Maluzi nje. Kulowa, kuvunga, cash mbwe, pompo. Kuti mulowe nawo masewerowa. Imbani *43442 *10 hash. Lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena Bamba. Raffle tiketi iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash. Raffle draw iliyonse izionetsedwa live pa MBC2 on the go ndi Facebook page yathu. Masewerowa ndi ovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA. Anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa. Ndondomeko ndi malamulo zidzatsatidwa. There are times when all the mind wants is entertainment.